atas haja. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza madahta akhaka fi wajhihi," apabila engkau, kata Nabi, memuji akan saudaramu bahadapan, faka'annama amrarta ala halqihi musa ramidan, sepertinya engkau menggayatakan ke hulukumnya akan lading yang sangat tajam. Wa qala aidan liman madaha rajulan. Kau pun dibunuh oleh Allah. Wa qala Mutrib, "Ma sami'tu qattu tsana'an wa la madhatan illa tasaghartu ila nafsi." Telah berkata Mutrib bin Abdullah, "Tidaklah mendengar aku pujian, sanjungan, melainkan jadi kecil diriku ini di mataku sendiri." Nah, ini orang yang sadar. Ya kah? Ini orang nang sadar dapat pujian kada merasa pantas dipuji. Dan itu modal kita hidup. Modal kita hidup, kita sadar kada pantas dipuji. Ya kah? Dan kada usah mencari-cari lawan pujian. Kada pantas dipuji dan kada usah mencari-cari jalur supaya dipuji-puji orang. Karena yang berhak dipuji itu bukan kita, tapi orang lain daripada kita. Nah, itu aja. Ketika aku mendengar pujian, sanjungan, kecillah aku di mata diriku sendiri. Wa qala Ziyad bin Muslim, "Laisa ahadun yasma'u tsana'an alaihi aw madhatan illa tara'a lahu syaitan, walakinnal mu'mina yuraji'u." Ziyad bin Muslim pun pernah berkata, "Tidak ada seseorang yang mendengar pujian, melainkan syaitan itu pasti menggoda supaya kita kena pujian itu tadi. Karena pujian bagaikan panah atau lading nang membunuh. Iblis berusaha kayapa kita supaya mati dengan pujian itu tadi. Walakinnal mu'mina yuraji'u. Tapi orang yang beriman pasti kembali sadar. Karena dia merasa kada pantas dan kada mencari-cari pujian, mungkin ketika lengah tapi kada selawasan. Suatu saat inya akan selalu bertaubat kepada Allah, terutama atas kada lihainya lagi inya menghadapi pujian. Kada lihai. Tetap inya minta ampun kepada Allah. Tetap inya minta direlaakan, diampuni, dimaafakan oleh Allah. Faqala Ibnul Mubarak, "Laqad sadaqa kilahuma." Maka telah benar kata-kata mereka berdua. Satu kata-kata ada yang dapat pujian asa kecil rasanya diri ini di mata hati. Ada yang seikung pulang Bila dipuji tu ya hampir-hampir tergoda jua, cuma cepat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka benar kedua-duanya. Kenapa? Amma ma dzakarahu Ziyad fadzalika qalbul awam. Orang yang dipuji hampir tergoda, itulah qalbul awam. Hati orang yang awam, yang hanyar-hanyaran, nah, menghadapi pujian. Maklumlah, ya kalo, jaka main kungfu tu hanyar bisa, bincul jua pang kasihan. Ya kalo, ngaran kada bisa pang. Cuma sadar bahwa sorang kada pantas dipuji. Allah, iyalah. Karena tujuan hidup kita ini mengenal orang pang. Jaka tujuan hidup mengenal kisah sorang kada apa-apa. Bahkan dengan lewat kisah sorang lah kita mengenal akan kisah urang lain. Di diri kita inilah kita bisa mengenal kisah urang lain. Tidak ada di diri kita ini kisah yang menunjuk ke diri kita sendiri. Barang siapa telah mengenal dirinya seperti itu, maka inya dianggap sudah mengenal akan Tuhannya. Tetapi bila inya mengenal dirinya, semua yang ada ini menunjuk ke dirinya, berarti balum pinandu lawan diri. Nang pinandu lawan diri adalah urang yang menyadari bahwa di awaknya ini ada kisah kebaikan, kelebihan, kemuliaan, kebesaran, yang kisah itu menunjuk ke urang lain, bukan ke diri inya. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nah, cuma nafsu syaitan ini membuat kita ke diri kita. Ini tu pang masalahnya. Salahlah bebungas-bungas? Kada. Salahlah kita bebagus-bagus, anu, napa ngarannya, mengaji ini itu? Kada, malah disuruh sembahyang bagus-bagus, bejikir bagus-bagus, mengaji Quran bagus-bagus, kaitu jua bepakaian bagus-bagus, karena ibadat semuanyaan. Cuma kita nang awam ini dahanu, nah ini pangalihnya, lalu tekesah kelebihan diri. Bisa langsung bececari pujian atau hatan dipuji lengah. Nah, mintu nah, bisa bececari lawan pujian atau memang kada becari lawan pujian, cuma pas dipuji lengah setumat, sawat bincul hanyar sadar. Nah, mintu. Tapi itulah orang beriman yang handak bebaik diri. Qalbul awam. Wa ma dzakarahu Mutrif, adapun yang disebut oleh Mutrif, bila dipuji itu rasa halus diri, rasa kada baharaga, itu fadzalika qalbul khawas. Itu orang sudah makrifat. Ada Mutrif, ma sami'tu qattu sana'an wala madhatan illa tasaghartu ila nafsi. Jadi mudah-mudahan lah ni nang anum-anuman. Ayu ja ikam. Cuma ingatakan kededa bisa nang ka diri kita ni nah pantas dipuji tu kadada. Han lah. Apalagi sawat membunguli urang dengan kelebihan diri nih, maginnya ai luput lalu. Minta dipuji ja tuh kada. Malah pikiran siang malam memuji lawan urang. Urang nang dipuji. Urang nang mana? Urang nang dilihat. Urang nang dipandang. Kemudian lagi, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Law masya rajulun ila rajulin bisikkinin murhifin kana khairan lahu min an yusniya alaihi fi wajhihi." Barang siapa berjalan mendatangi laki-laki dengan membawa pedang lading nang tajam, itu lebih bagus daripada inya datang memuji orang itu bahadap-hadapan. Takutnya kalau kada pas, lalu kena sombong, lalu kena ujub. Jadi kita memuji itu malah berbahaya, mematii lawan kawan. وقال عمر رضي الله عنه: المدح هو الذبح. Dari karena itu Sayyidina Umar berkata, pujian itu kada lainnya parang sagan menyembelih. Kada lainnya. وذلك لأن المذبوح هو الذي يفتر عن العمل. Karena kalau orang sudah disembelih itu يفتر عن العمل. Kada kawa lagi beapa-apa. Pengoler. Kada kawa tadi pang urang disembelih. Kambing tu mah disembelih kada kawa beapa-apa lagi. والمدح يوجب الفتور. Sama lawan pujian itu melazimakan pengoler, inya merasa berhasil sudah. Nah, berarti urang nang dipuji lalu pengoler, pengoler tu sama lawan mati. Nah, mintu. Gara-garanya pujian, berarti sebagaimana kambing dimati kada kawa beapa-apa, seitu jua manusia dipuji hingga pengoler dan kada kawa beapa-apa, asa berhasil sudah. أو لأن المدح يورث العجب والكبر وهما مهلكان كالذبح. Atau maksudnya pujian itu menimbulakan kena sifat ujub, keakuan, dan sifat sombong, dan kedua-duanya sifat ujub dan sombong itu membinasaakan, كالذبح, kaya lading untuk menyembelih. فلذلك شبهه به. Dari karena itulah Sayyidina Umar menyerupaakan itu pujian sama lawan lading sagan menyembelih. فإن سلم المدح من هذه الآفات, apabila kada papa pujian yang datang dari penyakit ujub, kada papa, dari penyakit sombong, kada papa. Hah? في حق المادح, baik nang di memuji kada munafik memuji, memuji itu ada untingan tu luput jua. Situlah wahinilah ini, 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 ini. Maksudnya tu bari unda duit kan mintu tah. Itu ngarannya anu penyakit dimadih ngarannya. Nang mamuji tu kada tulus. Dan الممدوح nang dipuji yaitu sombong, ujub kadada, selamat. لم يكن به بأس, maka puji-pujian itu kada salah. Nah, ya kah? Jadi larangan memuji itu mun menimbulakan penyakit hati nang membahayakan. Amunnya kada, kada apa-apa. بل ربما كان مندوبا إليه, bahkan kadang-kadang memuji itu hukumnya sunat. ولذلك, karena hukum memuji sunat, أثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم على الصحابة. Lalu Rasulullah itu suka memuji sahabat-sahabat beliau. Ya, di antaranya hadis sahih, أصحابي كالنجوم. Sahabat-sahabatku ini bagaikan nujum, bintang karantika nang bersinar, maksudnya sebagai petunjuk. Nah, muji Nabi. بأيهم اقتديتم اهتديتم. Siapa aja nang nyawa umpati sahabat-sahabat unda, nyawa dapat kebenaran. Nah, pujian Nabi lawan sahabat. أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي. Pujian Nabi. Hendaklah kalian mengikuti aku dan mengikuti khulafair rasyidina min ba'di, orang-orang yang menjadi pengganti aku setelah aku, ya Abu Bakar, ya Sayyidina Umar, ya Sayyidina Utsman, ya Sayyidina Ali. عضوا عليها بالنواجذ. Igut, ujar Nabi, mereka itu jangan dilapas. Nah, pujian. Nah, di antaranya lagi pujian Rasulullah kepada sahabat. فقال لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان العالم لرجح. Nabi pernah ngomong, kalau ditimbang imannya Sayyidina Abu Bakar Dengan iman seluruh alam semesta selain Nabi dan Rasul di timbangan nang sebelahnya, men Abu Bakar di timbangan sebuting sini aja, larajaha, masih barat imannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Nah, pujian. Wa qala fi Umar. Nah, lawan Sayyidina Umar, Nabi jua pernah memuji, "Lau lam ub'as la bu'ista ya Umar." Jaka aku tu kada diangkat jadi rasul, ikam tu ada harapan diutus jadi rasul, Sayyidina Umar ai. Wah, Nabi. Artinya memuji lawan Sayyidina Umar. Wa ayyu sana'in yazidu ala hadha. Coba, pujian ini sudah terlalu tinggi yang diucapkan oleh Nabi. Sayyidina Abu Bakar dipuji Nabi paling hebat orang yang beriman di muka bumi. Ayo. Pujiannya ini luar biasa banar. Sayyidina Umar pang dipuji kada malang-alang, jaka aku, jar Nabi, kada jadi rasul, jadi nabi, Umar nang jadi nabi. Mana kaya apa? Tinggi banar kalo makom, tinggi banar kalo pangkat rasul, kada gagampangan. Walakinnahu sallallahu alaihi wasallam, Nabi baucap tersebut, qala an sidqin wa basiratin, beliau berkata memang benar adanya. Sayyidina Abu Bakar orang punya kelebihan, Sayyidina Umar orang punya kelebihan. Bukan hanya dari pandangan zahir, tapi seluruhnya Nabi tahu. Wajar, wajar disanjung. Wa kanu radhiyallahu anhum, dan adalah sahabat-sahabat Nabi yang dipuji, di antaranya Sayyidina Umar lawan Sayyidina Abu Bakar, ajalla rutbatin, itu lebih mulia, tinggi kedudukannya, min an yurithahum dzalika, daripada menimbulakan akan mereka oleh pujian Nabi tadi kibran wa ujba wa futura, daripada timbul sombok, kada mungkin. Lebih dari itu lagi. Kada mungkin para sahabat itu sombong. Kada mungkin para sahabat itu ujub. Kada mungkin para sahabat itu malas beribadat karena dipuji. Ajalla rutbatin. Lebih tinggi derajatnya dari itu. Jaka bahasa kita kampung, nda tahu siapa sidin, kada mungkin sidin kaya itu. Nah, kan kaya itu tuh bahasanya. Siapa yang nemani Rasulullah hatan hijrah? Sayyidina Abu Bakar. Siapa yang berkorban bahkan rela jasad dan rohnya dikorbankan demi hidupnya Rasulullah? Sayyidina Abu Bakar. Yang melepas bajunya, merabit-rabit bajunya di dalam gua ketika Rasulullah bersembunyi karena menutupi lubang-lubang binatang-binatang yang membahayakan dan mematikan, sampai akhirnya baju habis dirabit menutupi luang-luang, kalau pina ular kalajengking yang keluar dari lubang tersebut. Habis, ada lagi lubang tertinggal, tangan, batis ditukupakan hingga disangat oleh kalajengking batisnya Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah berabah di tampahannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tidur dengan nyenyaknya karena nggak bisa menghapus air mata yang menetes, bukan karena sakitnya gigitan kalajengking, tapi terbayang sedih seandainya Rasulullah meninggal, kaya apa umat? Rasulullah mati, kaya apa umat? Biar jar sidin aku nang mati, biar jar sidin aku nang diikut kalajengking. Menangis meneteskan air mata karena tangan batis ini menutupi lubang-lubang itu tadi, gugur banyu mata ke pipinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terbangun. Ditanya, "Apa yang menyebabkan kau menangis, hai Abu Bakar Siddiq?" Dijawab oleh beliau, "Ulun mahayaakan pian." Artinya, pian ni sudah bujur, akhlak bagus, ya tu dimusuhi urang jua, handak dibunuh urang jua. Mbah tu pulang mun pian ni kadada, kaya apa umat? Sedih beliau. Itu sudah bedahulu masuk dalam otak dan hatinya beliau. Maka gigitan kalajengking kada terasa lagi oleh batang tubuh beliau. Hah? Sampai Quran berkata, "Idh qala li sahibihi, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Allah memuji Sayyidina Abu Bakar dengan pujian di dalam Al-Quran ketika Rasulullah berkata li sahibih, bagi sahabatnya. Quran yang bilang Abu Bakar itu sahabat. Kalimat sahibih, sahabatku, itu buka Bidayatul Hidayah, adab bersahabat kaya apa. Quran yang bilang, qala li sahibih, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Hei sahabatku Abu Bakar, jangan takut, jangan sedih, jangan khawatir. Allah selalu menolongi kita. Sayyidina Abu Bakar yang habis hartanya sagan siapa? Rasulullah. Wajar kalau law wuzina imanu Abi Bakrin ala imanil alam la rajah. Wajar. Dan kelebihan yang luar biasa yang dimiliki oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an adalah bahwa fana dan bakonya hati beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau ketika itu masih dalam keadaan netral dan terkontrol hatinya. Luar biasa hebatnya hatinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Utsman fana dan baqa. Sayyidina Umar fana dan baqa. Tapi yang paling sempurna Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ketika dikhabarkan Rasulullah meninggal, terucaplah sebuah hakikat yang kada kawa disimpan oleh Sayyidina Abu Bakar, Umar. Kada kawa disimpan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar walaupun begitu fana dan baqanya dengan Rasulullah, netral dan santai. Sayyidina Umar saat dihabari Rasulullah meninggal, keluar hakikat yang kada bisa ditahan-tahan. Siapa bilang Rasulullah mati? Siapa bilang Rasulullah meninggal? Bila ada nang memadahkan Rasulullah mati meninggal, udah timpas di sidin. Sayyidina Abu Bakar datang melamai, Mar, bukan makomnya kita bepander. Kada makomnya kita ngomong. Ini makom bicara fana dan baqa. Apakah kada tahu Sayyidina Abu Bakar? Tahu. Justru itu hebatnya hati Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Karena Rasulullah nggak mati. Rasulullah berpindah. Nah, jadi memuji sahabat Nabi boleh ya Allah nang Sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum fil qiyamah dhukhri ya Umar ifdihi bi umri wa kadha Sayyidi Uthmana, Sayyidi Uthmana. Ya. Hanyar, ya Ali, ya ibna Abi Thalib, minkumu masdarul mawahib. Ya. Nang orang benci sama Sayyidina Abu Bakar, orang benci sama Sayyidina Umar, orang benci sama Sayyidina Utsman, baca syair ini dia tinggal nang syair pertama tadi. Karena dia nggak senang Sayyidina Abu Bakar dipuji, Sayyidina Umar dipuji, Sayyidina Utsman dipuji. Langsung, ya Ali, ya ibna Abi Thalib. Tinggalnya Sayyidi, ya Aba Bakrin tadi. Kenapa? Inya muar. Inya kada katuju. Padahal Rasulullah sangat cinta kepada mereka-mereka. Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Nah, ini cukup aja dalil maulid tuh, kada usah pina babuka kitab-kitab gonol. Ya Allah, Nabi ja memuji sahabat sidin. Sahabat pang uudahnya memuji Rasulullah, kada gegampangan, terkagum-kagum. Saking kagumnya, hinip. Nah, ini nih pujian paling indah tuh hinip. Kada kawa lagi bapender ya, Pak. فما أجل قدره العظيم. Nang يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف. يفنى الزمان, habis masa, وفيه, pada itu masa yang habis, فيه ما لم يوصف, masih tertinggal lagi memuji Rasulullah, masih ada lagi nang belum habis. وفيه ما لم يوصف. Ujungnya kata Habib Ali, فما أجل قدره العظيم وأوسع فضله العميم. Sungguh luar biasa. فما أجل قدره العظيم وما أوسع فضله العميم. Tu urang belajar nahu taajub ngarannya. Luar biasa Rasulullah itu ja habis pander dah. Ayo. Sahabat jar kadada nang bamaulid, urang ranai itu habis puji dah pintar ai. Urang tu ranai tu habis kagum sudah. Kada kawa bapandir lagi kayapa. Pada manjanaki tanganga-nganga banar ai lagi. Padahalnya kada bamaulid. Kadada pang nang bamaulid kaya kita nang kaini. Hah? Kadada. Cuma mereka puji memuji, sanjung menyanjung. Ya lah. Sesuai dengan Allah sendiri. Puji-pujian paling hebat dari Allah. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. Cukup Allah jadi saksi, Muhammad itu benar jadi utusan Allah. Apalagi makam apa nang paling tinggi selain dari Rasul? محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Sudah orangnya hebat, punya pengikut yang hebat-hebat. والذين معه أشداء على الكفار. Sayyidina Umar. رحماء بينهم. Sayyidina Abu Bakar. أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Sayyidina Utsman. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Sayyidina Ali, sahabat Nabi. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ذلك مثلهم في الإنجيل. Udah dikisahkan di Injil seperti itu. Bahwa Nabi Muhammad punya orang-orang pendampingnya yang begitu punya sifat dan kebesaran kemuliaan. ومثلهم في التوراة, ada di Taurat dikisahkan jua sudah jua. Hah? Tu apa lagi sudah tuh? Tu apa lagi tuh? Tu maulid ngarannya. كزرع أخرج شطأه فآزره, dan seterusnya. Jangankan di kitab Injil, di Taurat dikisahkan sudah Nabi Muhammad. Kan jadi terdahulu urang jua bemaulid sudah. Injil bemaulid. Ah, bujur. Nabi Isa sendiri pernah ngomong, akan datang seorang nabi akhir zaman namanya Ahmad. Ya kan? Nah, artinya mintu aja bahasa Banjarnya. Memuji, mengesahakan, menceritakan Nabi itu kadang kita, umat kita nih ja, umat-umat dahulu tuh mengesahakan mereka. Bu, kisah Nabi Nuh bekisah. Nabi Hud bekisah, semua bekisah, cuma orang-orang tertentu. Nabi Adam bekisah, cuma orang-orang tertentu. Artinya berapa abad lagi yo Rasulullah lahir udah dikisahkan Nabi Adam. Dan Nabi Adam tahu kisah. Itu Nabi Muhammad kekasih Allah banar. Nabi akhir zaman yang jikalau kada itu kada dijadiakan, jangankan alam, sidin gin kada dijadiakan. Nabi Sis tahu kisahnya, Nabi Nuh tahu kisahnya, sampai menurut riwayat bahwasanya wapak kapal Nabi Nuh itu bertulis empat buncu, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Saking sidin mentawasuli sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena para nabi, para rasul tu tahu kisah sebelum orangnya cungul, dikisahakan Tuhan sudah. Begini, begini, begini. Nah, oleh karena itu kadang-kadang kan orang-orang saleh, orang-orang wali udah tahu. Kaya Tuan Guru Zainal Ilmi, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun, di rumah seikung pun. Ini udah diceritakan. Begitu juga Nabi Nuh udah diceritakan, Nabi Musa sudah tahu kisahnya, Nabi Ibrahim udah tahu. Nabi, Rasul, ulul azmi, wali aja kasap lawan nang akan datang, apalagi Nabi, Rasul, ulul azmi pulang, pasti mereka tahu. Bahkan kiamat mereka dibacaakan Tuhan sudah. Cuma itu tadi pang. Ada nang diberitahu Tuhan meijini mengisahkan alamat-alamat kiamat aja. Nah, Nabi Nuh tahu jaka kada Nabi Muhammad, jar Nabi Nuh unda kada salamat daripada tupan. Oh iya, kaya apa gelombang ganalnya angin betiup. Kadada tadi pang nang salamat, kapal tu kisah-kisahnya aja. Jaka kada Nabi Muhammad unda mati jua, jar Nabi Nuh. Ih, coba mun ikam talah suah mahayal gelombang nang ganal tinggi pada gunung. Ayo, gelombang tu tinggi pada gunung, nang Kanaan tu berdiri di puncaknya, ditaguknya oleh gelombang. Kapal mana nang salamat? Logikanya tahantam gunung, tahantam macam-macam ai ngaran kapal kada belampu, tapi salamat. Deras banyu pulang, tinggalam bumi kada gagampangan. Salamat Nabi Nuh dengan kapalnya. Nabi Ibrahim, uma, jarak berapa meter tu lah, sesengot ja hangit api Namrud tu. Balum kena apinya lagi. Ayo, kadada akalnya selamat Nabi Ibrahim. Karena apa? Karena mengandung nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua tahu. Mereka sadar mereka ini jadi kayak ini nih, ini ada kisah yang mereka tahu. Nah, di situlah para nabi, para rasul. Sampai Nabi Musa nah jadi umat Nabi Muhammad. Nabi Isa nah jadi umat Nabi Muhammad. Nabi-nabi tahu, inya mereka tahu. Kaya nang Tuan Guru di rumah seikung pun, di rumah seikung balum jadi napa-napa lagi. Tahu dah. Di Jawa, almarhum Guru Baelang betamu lawan Habib apa? Gubernur Kalimantan, gubernur Kali. Artinya apa? Mereka kasar. Nabi sendiri bilang, "Sayati zamanun ala ummati." Akan datang masanya atas umatku. Berarti Nabi tahu juga. Ada kita nih paling gancang katuju makan tahu, itu aja. Mana tahu? Nah, iya kan? Tuhan pang nang bakisah kada mungkin berdusta. Nah, lalu bal madhur rajul nafsahu itu qabihun. Lah, jadi mun maulid sudah gawi aja habis ai sudah, muji Nabi itu kadada salahnya habis ai. Nah, nang kada bagus jua sorang nih maambung diri sandiri, dasar kada bagus diambung nih malah. Ikam maambung diri ikam mun gugur bincul. Jadi kisah diri ini jangan tapi dikekesahakan. Kecuali kena ikam sampai ke makom saat ikam mengesahkan diri itu sudah mengesahkan urang lain. Ayuha, ngarannya tahaddus bin ni'mah. Siapa nang kawa kaitu? Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Karangan kitab beliau Lataiful Minan. Wa mimma an'amallahu alayya, wa mimma an'amallahu alayya. Setengah nikmat Allah yang luar biasa, yaitu diberikannya aku begini-begini. Allahnya yang luar biasa, bukan akunya, jar sidin. Dan itu dirasa, bukan dipender. Ada kita nih. Ya Allah, masya Allah. Begamatan ai kada kawa ai. Dengan tafakur, mudahan hati berasih, ya Allah, nah, aku ni kada pantas dipuji. Jadi kaya itu ja tafakurnya, nang pantas dipuji ni urang, bebinian mintu jua, aku ni kada pantas dipuji, nang pantas dipuji tu urang. Jadi kena bilanya bajilbab, be-make up, bebungas-bungas, paling kada kan sadar kaya itu nah, paling kada sadar bahwa bebaju, bebungas-bungas ni bukan karena dipuji, tetapi karena memuji Allah yang begitu baik dengan dirinya. Kenapa jadi bejilbab rapi handak memuji Allah? Kenapa jadi be-make up handak memuji Allah? Kenapa jadi be ini, napa, becalak, baloksado, be-apa-apa nitu? Nang bebinian nih, mau be-make up, begincu, handak memuji, bukan minta dipuji. Karena inya sudah begamat melatih dirinya untuk memuji, bukan dipuji. Tapi kalau bebinian kan mahadang izin laki, ya Allah. Nah, mun laki meizini, ha, kada apa-apa. Ngaran awak laki, bujur jua. Dijadikan bebinian dari tulang rusuk lalakian. Ampun laki itu aja tah. Nah, tapi biniannya jua pulang nang kaya itu tuh bisi hati. Nah, kaya ikam-ikam ni jua, ayu ja betapih begosok, baju begosok, kupiah begosok. Ya Allah, sarabanya, wah, rapi tu pang. Kenapa? Handak memuji, bukan minta dipuji. Kada, kada. Baapa minta dipuji, menenya. Menenya gerang benda nang berhak dipuji di awak kita ni kadada. Mun memuji urang ada. Ya kah? Memuji. Nah, jadi justru itu an-nazafah minal iman. Bebarasih tu manambahi cahaya iman. Amun hati tadi memuji Allah. Nah, jadi bulu ketiak cabut berasihi. Ya Allah, kuku tatak. Anu, bulu hidung nang pina belabihan pada hidung, juhut. Nah, bulu ari-ari dipotong poni kah misalnya. Awak nang bedaki diberasihi. Kenapa? Handak memuji orang. Bahasa kampungnya mintu nai, muha awak jangan kurisaan. Kurisaan lah bahasa Banjar, kurisaan. Bahasa takasar sedikit purici. Iyalah. Ih, bilang kada berasih lalu. Beberasih pang, ya Allah. Nah, an-nadhafah minal iman. Bebersih itu minal iman, kada gegampangan. Karena di situ kita melihat Allah. Beberasih tadi, memuji tadi, menyanjung tadi. Eh, baiknya Allah Ta'ala, eh, hebatnya Allah Ta'ala. Sudah pang belajar, kadada tepikir lagi handak minta dipuji itu kadada. Innallah jamil yuhibbul jamal. Allah itu elok, ketuju nang elok-elok. Jadi keelokan kebaikan nang kita usahakan ini kada keelokan kita. Kita melihat ini keelokan orang supaya kita memuji orang. Allah menyuruh pandang langit kejauhan, pandang bumi tejauh jua, pandang awak nitu nang parak, summantaqili. Maka pandanglah diri, kisah dalil menuju Allah tu bejejauh ke langit, bejejauh ke bumi, awak seorang tetap parak pada seorang. Nah, jadi ini beberasih, ya Allah. Batis diberasihi, tangan diberasihi, nih awak diberasihi, daki. Imbahnya sudah nang bepaluh, munnya pina kada nyaman mandi, kesian bini. An-nadhafah minal iman. An-nadhafah minal iman. Nah, rumah jua, oh, pina-pina bahamburan, barasihi, ini kada, maginnya dihambur. Ya Allah. Bakakanakan, biar ja inya dulu mahamburi, biar ja inya mahamburi. Kenapa? Supaya dirapiakan. Nya memang ada tukang hambur, ada tukang rapiakan. Bila ada tukang rapiakan, ada tuh nang tukang hambur. Kenapa jadi dirapiakan? Karena cagar dihambur. Kenapa jadi dihambur? Karena cagar dirapiakan. Antara rapi dan hambur tuh dua kawan nang kada kawa dipisah. Jadi kada boleh basasangitan. Bila tahambur rumah, cucuk aja karena ada nang merapiakan. Ada rapiakan. Jadi pang kekanakan-kekanakan nang halus-halus tuh dijagaakan jangan sampai lading, benda tajam, bahamburan di bawah, koleker, duit halus, kalu tataguk. Inya nang ngaran banda dikiranya kena anu wadai. Kakanakan, lain nang tuha. Lading, gunting, jai gayat, ya habisan. Ya Allah, ngaran kakanakan, ketesan-ketesan nang dipicik benyala tuh, diandak di tilam. Tes ketesnya. Mana tahu inya pada api. Ya kah? Dijauhakan tahu ja sudah beisi gaduhan nang pina mangalilu, ya Allah. Ada anu gaduhan mangalilu nih. Ih, kada kawa ai, sabar ai. Nang ngaran bisi wali majzub di rumah. Kada kawa kok dilawan, giring aja. Lawan dikarasi kadada kawa mayu mangarasinya. Nya kakanakan. Inya urang kada paham. Kita ja hanyar menyimpuni lawan ulas tilam, dagoi naikinya, ngad hindiknya, ya, jar kita, lagi, lagi tuh. Banyak disangiti ni wali majzub. Urang barasih kada sing dosaan. Kita ja nang sabar. Nah, kita nang sabar. Bilanya anu, tutup kah kamar? Ya kalo, tahu ja sudah bilanya ka kamar, iya sudah tilam takasumbalit, guguling tasangkut, bantal sudahnya hilang, timbainya terus ke higa lolongkang, maka di lolongkang tu banyu, larut kah pulang, berapa buting dah bantal hilang, tahu ja sudah. Nah, atau dipakai teralis lolongkang, jadi kada kawa lagi manimbai-nimbai. Salah seorang jua, tahu ja sudah wali majzub ni babubuang. Tapi julung HP hampasnya. Inya kada tapi cinta lawan HP tu, urang wali majzub. Ada dah mahabbah lawan HP nitu, inya hapus hampasnya. Sakitlah hatinya, deh, nang tuha nang sakit. Atau kisahnya. Maklumlah, bakakanakan. Dan ingat, itu hasil ikam jua. Kada nangapa pang. Menandakan tu bahwa nyaman itu kadada bujur di dunia ini, pasti bakawan lawan sakit. Mun handak nyaman tarus, kena di akhirat. Nah, mintuh. Jadi pang bapikir di akhirat tu kayapa nyaman. Itu nang saikung, takana anak dua. Han. Ya. Bisa bakaraut, umanya pulang dikarauti. Han, lima apa? Ayo, batianan pulang. Subur banar bisi rahim. Salawar aja ditimbai, batianan bini di bawah. Saking suburnya nih. Kada kawa ai Tuhan nang meolah, kadanya nang ngapa pang. Ya Allah. Anum lagi umur, anak sudah anam. Ih, anam ikung ada gagampangan no, halus. Kada kawa ai. Tangan duaannya, lawan abahnya ampat tangan. Danu abahnya tapi ada jua di rumah, atau mamanya nang tapi ada di rumah, menggaduh nang baanam nang itu, maka majzub berataan. Kada gagampangan sidin ai. Belajar sabar. Belajar sabar. Ikam mangarasi kahandak ikam kawa lah? Nya kawa pang, iyalah. Siapa kawa? Menggiring, nyaman tu menggiring. Tapi diarahakan, justru itu kekanakan tu kan digiringi tapi diarahakan. Tumbuhnya anu pucuk mangga tu jangan dikarasi, cuma kemana arahnya diarahakan, jangan sampai pengkor tu ka berumahan. Jangan dari halus tu dulu dijarat kah, diandaki kayu kah, supaya cabangnya ni kena kayapa bagusnya kaitu. Mun dikarasi balum saatnya fatah. Nah, mintu. Kada kawa. Rasulullah tu katuju lawan kakanakan. Karena sidin anu, jadi sidin katuju tu hati sidin kada bakakarasan lalu katuju. Ada kita ni tapi katuju lawan kakanakan. Ih, kenapa hati kita bakakarasan? Bungul barataan kada nang maasinya londa jar. Nyawa nang mangarasi kahandak.